Moya Khabane wa Sesotho Sermons and Programs. Tumelo ko dumedise ka lebitso le letle, bitso le leholo la morena le mmoloki wa rona e leng Jesu Kriste. Amen. Pele ho dintho tsohle ke mpe ke hlalosa hore lebitso la ka ke Koantlane Molefi, mme ka jeno ke tla roba bohobe ba letsatsi, mme ke kopa re etse thapelo. Tate Modimo re a leboha seng wa letsatsi kwana Modimo wa rona o re tsositse e le letshwao la hore o ntsona le morero maphelong a rona. Ba bang ba bangata Modimo wa rona ha ba kgona ho tsoha ka jeno, empa bana ba sa tsebe maobane ha ba khaleya hore ba khaleya boroko ba bona ba ho qetela. Mme ka hona re leboha mohau wa hao, re kopa tshwarelo ya dibe Modimo wa rona, mme ho seng wa letsatsi ha re tla ho beha ditaba tsena tsa lehodimo. Re kopa boteng ba hao ka tsela e kgethehileng, tsohle tseo re leng tsona haholoholo tse fosahetseng Modimo wa rona tle di sale ka thoko, ho itshalle fela tsena tsa lehodimo e le hore mosebetsi wa hao o tlo phethahale hantle. Bana ba hao ke bana ba shebeletse Modimo wa rona, o tseba tse ngata tseo ba sebetsanang le tsona, diqholotso tse ngata, o tseba ditlhoko tsa bona, mme Modimo wa rona ke a rapela ho kena maphelong a bona, o iklotlise ka hodimo ba fe kelello tse phodileng ho utlwa le ho utlwisisa ditaba tsena. Re a kopa, re a rapela lebitsong le letle la Molodi Jesu. Amen. Letsatsing la kajeno Moya Khabane re tlotla re bua ka taba eo ke dumelang ruri hore ha ena ho renka nako e telele, fela e le taba e bohlokwa haholo, mme ka nna ba re bua ka yona hangata, re thulana le yona hangata, fela ke engwe ya dintho tse hlokang hore re dule re ntse re di hopotsana nako le nako. Taba ya tumelo e ka ba tumelo ke nna ke mpe ke supe hore lefatshe lena le go phelang ho lona, bophelo bo re bo phelang bo tletse dintho tse ngata, bo tletse dikatleho tsa rona, bo tletse mathata a mangata ao re thulanang le ona. Hara mathata ana ho bo kenyeletse dintho tseo Senyesemane se tla ke di-uncertainties, ka mantswe a mang ebe ha re tsebe hore na ha ile hantlentle bokamoso bo re tshwaretse eng na. Ha ile hantlentle motsotsong o ha o bonala dintho di le ngata tje, ebe nka etsa kapa kapa lana, hantle ntho ke lokelang ho etsa ke efeng. Re ba le merero ya rona. Ye nngwe ya dintho tse re etsahalang ke hore jwale re be le maphelo a semoya, spiritual lives. Re boetse re na le dikamano tsa rona le Ntate Modimo. Dintho tsena kaofela hwa tsona ke dintho tse teng ka hare ho maphelo a tsona, tseo nna ke le motho ke ithutileng hore di hloka taba ena re tlo e tshohla, e leng taba ya tumelo. Buka ya Baheberu e tlatla e re fa hore na e ka ba tumelo ke nna. Empa pele ke fetela mono ke tjho hore boholo ba nako ha batho ba bua ka tumelo, le taba ena ke tlotla ke e hlalosa Moya Khabane, ke lokela ke supe hore e thatafatsa hore tumelo e tsebahale, e utlwisise hore na e ka ba tumelo hantle, yona e le taba hantle na tumelo ke enna. Taba ena ke ena, hangata lefatsheng mona ha o qala ho bua ka tumelo, batho re dumela hore ho bua ka spiritual doctrine, spiritual identity, hore ka mantswe a mang se re nahana hore ho bua ka hore na ke dumela eng ka hare ho bo Kreste, na ke kena kereke efeng,
ha o qala ho thona tumelo ya hae ke eng, mohlomong Mosotho hae ke Mosolomane kapa ke Mokreste kapa ke Mosabata kapa ke Mokatholiki kapa ke Mofora, re nka ka sebopeo seno boholo ba nako, mme ntho ena e etsa hore ga se ke ra utlwisisa ka tiyo hore na ha ele hantlentle na e ka ba tumelo ke nna. Buka ya Tshenolo kgaolo ya 14 temana ke ya 12 e bua ka batho ba bang mono bao e leng bana ba Modimo ka tiyo. Hotho batho bana ba boloka ditaelo tsa Modimo mme ba tshwere tumelo ya Jesu. Ke rata ho beha hona jwale hore tumelo ya hao le ha ne hona re tla re e hlalosa tjena e lokela e be tumelo eo Jesu a neng a ena le yona, e be tumelo eo Jesu a tlile lefatsheng mona a fihla a e tshwere, e be tumelo e qapilweng ke Jesu Kreste, e be tumelo eo Kreste a e rutileng, e be tumelo eo Kreste a e phetseng. Ka hona e le hore ha re mo sheba, e re ha re mo mamela, e re ha re tsepamisa maikutlo a rona bophelong ba hae, jwale re tle re fumane tumelo ya hae. Lebitso la Morena Jesu le bokwe. Re bua ka tumelo au taba ya bohlokwa. Ke rata hore ke supe ha ke batla ho tshelela tabeng ena ya tumelo ya hore na ke eng, ke supe hore tumelo bophelong mona ke yona eo hangata e tla supa hore na motho ha re go na le tumelo e ngata kapa ona le tumelo e nyane, re tla bona hore na motho enwa ha kgathatseile na o kgathatseha ho fihlela moo o bonang hore le bophelo ha sa dumela ho bona na, kapa motho enwa ha ngongorehile a tshwenyehile e ka ba o etsang, ebe o etsa dintho tse tla mo kgothatsa haholo, tse tla mo hopotsa ka Modimo na. Tumelo e tla re bontsha hangata le hore na motho letsohong la hae ha e tshwere, na motho enwa ke motho ya ka atlehang, na ke motho ya ka ba le mamello e lekaneng hore a emele dintho tseo bophelong ba hae a di nkang di le bohlokwa ha di so fihle na. Tumelo ke nna. Baheberu kgaolo ya 11 re tla re shebe temana eno ya pele. Baheberu yona re fumane e baleha tjena, e re jwale tumelo ke tshepiso e tiileng ya dintho tse lebeletsweng, ke pontsho e kgodisang ya tse sa bonweng, ke tlhaloso ya hore na hantlentle tumelo ke nna. Ho thwe ke tshepiso e tiileng ya dintho tse lebeletsweng. Ka mantswe a mang re santsane re le qalong, jwale re fumana dintho tseo re di tshepiswang hore dintho tsena di atla, ha ele hana jwale tjena ha diyo. Fela re lokela hore re be le tshepiso e tiileng. Ka sekgowa e re is the substance ke ntho e tshwarehang eo re nang le yona hona jwale,
fela ka dintho tseo re di tshepiswang tse e leng hona di tlatla. Taba ena e supa taba e bonolo hore tumelo is a mentality. Hallelujah. Tumelo ke mokgwa wa ho nahana. Tumelo ke maikutlo. Mme maikutlo ana ha otho a tshwarehe go bolela hore a lokela a phele. Ho lokela go sena se motho enwa a se bonang le tshepiso se phele ka ho hlaka ka kelellong ya hae, mme a dumele ruri hore nthwena e tla phethahala. Tshepiso e tiileng ya dintho tse lebeletsweng. E qetella ka hore ke pontsho e kgodisang ya tse sa bonweng. The evidence of things unseen. Jwale e supa hore karolwana ena bobedi, motho ya nang le tumelo e phelang, motho ya nang le maikutlo a hlakileng a se tlang, seo e leng tshepiso ho yena, seo e leng sa se lebelletseng. Ha phela bophelong ba hae, diketsong tsa hae, dipuong tsa hae, re tla bona bopaki, re tla bona dintho tse phelang tsa hore ruri motho enwa ka kelellong ya hae ena eo re sa e boneng, ho na le dintho tsena tseo a di phelang, ho na le mesebetsi ena eo re e bonang a e phetha. E leng hore ho lokela hore menahano ya rona, ntho tseo re di dumelang ka kelellong ya rona, di bape le dintho tse bonahalang re di phela lefatsheng lena. Ke nthwena Bebele e tla re tumelo ha e sena mesebetsi ke lefela la mafela. Lebitso la Morena Jesu ha le bokwe. Ke batla hore ke bale buka ya ba Filipi kgaolo ya bobedi, re shebe temana ya bohlano. Ba Filipi ke kgaolo ya bobedi, re shebe temana ya bohlano. Yona ha e fumanehile e re, le fele le be le pelo e bileng le ho Jesu Kreste. Le fele le be le pelo e bileng le ho Jesu Kreste. Ka Senyesemane e re le be le the mind, le be le kelello e neng e le teng ho Kreste. Re se re supile hore tumelo ha e nepaetse le tumelo e hlwekileng ke ba tumelo ya Jesu Kreste, e ba tumelo eo Kreste a tlileng ka yona. Ka hona ka bokgutshwanyane ha re re o be le tumelo, e hlile ho latela temanana re beetse re re o be le maikutlo a bileng teng ho Jesu Kreste, o be le ho nahana ho tshwanang le hwa Jesu Kreste. Morena Jesu ha o bua ka yena, re a bolellwa hore o ile a lekwa ka dintho tse ngata. Diabolosi la mo leka ka dintho tse ngata, ho leka hore Kreste a tle a fumanwe a entse sebe. Empa re a bolellwa hore le ha o le jwalo, ha ho a ka wa fumanwa a entse sebe le ha se le seng. Ke hobane ho na le tumelo eo a neng a itshwere, ho na le mokgwa o a neng a nahana ka ona, o nong o susumetsa tsela eo a etsang dintho ka yona. Mme o ne a tseba hore kelello ya hae ke ya hore fela o tlile
ho tla etsa mesebetsi ya ntate wa hae. O tlile o tla phetha thomo eo a e filweng ke ntate wa hae. Ka hona ke a pheta mo ya kgabane ke re e ba le kelello ya Jesu Kriste. Have and own the mind that was in Jesus. E ba le kelello le maikutlo a Jesu, maikutlo a neng a le ho Jesu Kriste. Tumelo. Ke la ka bua ka mathata ao ha re le batho re phela lefatsheng mona ka qetellang re ba le ona. Ha re ithuta ho Kriste re elellwa hore o ile a tutlwa ka mona le ka mona, empa a qetella le mohlodi. Taba eno le rona ya re ruta hore motho wa nnete wa mo Kriste a nang le tumelo ha ga tse ding o tlameha a bonahale ka hore a se ke a thothometswa ke mathata a bophelo ba lefatshe lena. Ebe monna le mosadi ya nang le tumelo e tiileng, ya tshwereng tshepiso tse tiileng tsa dintho tseo a di lebeletseng. Ke rata hore re lebe pele. Nne ke santsane ke le hona mona moo ke buang ka diqholotso tseo re ka bang le tsona lefatsheng lena. E nngwe ya ditemana tse matla tseo mo Kriste a lokelang hore a se ke a di lebala ke fungwanang ho bukeng ya Jeremia ke re lebe hona teng bukeng ya Jeremia kgaolo ya 20 a motso o mong, temana ya 10 le motso o mong. Jeremia 29:11. Me yona ha re fumane e baleya ka hore hobane ke tseba mehopolo ya ka eo ke ntseng ke hopotse bakeng sa lona, ho bolela Jehova, hobane ke mehopolo ya kgotso e seng ya bobe, ke tle ke le nne qetello e molemo le se ka le tshepisang. Haleluya. Jehova Modimo mona o bua taba e bonolo e lokelang hore e be matla maikutlong a mo Kriste. O re ho qala fela ena ile Modimo wa hao, o tseba hantle maikutlo ao a nang le ona ka wena o le motho, ka wena o le ngwana wa hae. O tseba hantle maikutlo ano. O tswela pele hore ke mehopolo e metle, ke mehopolo e tletseng kgotso fela e reretsweng hore wena e o fe qetello e ntle. Taba ena e tlisa hore e ba le tumelo e tletseng hore le haeba hana jwale tjena ho thata, le haeba dintho ha di kopane hona jwale, fela ke a tseba hore Jehova Modimo o tla mpha qetello e ntle. E ba le tshepiso e tiileng. Taba ena ya temana ena haebe karolo ya tshepiso e tiileng ya hore o lebelle qetello e ntle, o lebelle qetello ruri e molemo. Lebitso la Morena Jesu ha le bo. Ke rata hore ke re he e ba le tumelo, kgothala, e ba le mamello, se ke wa nyahama
le ha o ka ha ba thata jwang le jwang. Ha e sitana le sona Sesotho se re fela monna ke nku halle. Morao tjena batho ha ba ntse ba ya e ba makwala, ha ba ntse ba ya ba tetemiswa ke mathata a bophelo, ba re polelo ena ya Sesotho e fosahetse ebile ke yona e ntse etsa hore haholoholo rona banna e be re phela re tiisitse fela la ntse re utlwa hore ho thata ebe ha re etseng. Re lokela hore polelo eno re utlwisise hantle hobane ke polelo e hlileng e ntse e eme tabeng ya hore re be batho ba nang le tumelo, batho ba nang le ho tiisetsa le hara mathata. Ha o hlokahala hore o lle ntate o lle, hobane ke karolo ya go hlabolowe. Empa polelo yona e supa hore ha e re monna ke nku halle, e supa hore le hara mathata thata o tiisetse, o tsitlalle, o fumane ditharollo, re lo fihla mo re lokelang ho a fihla teng. Empa Bibele re jwale re be re tshwere Ntate Modimo, re be re tshwere Morena Jesu, hobane puo yona e tla ipuela fela e re monna ke nku halle. Hobane fela setjhaba seno se lokela hore se rutane ho tiisetsa e le setjhaba sa Basotho. Empa se Kriste se re ruta hore re kekebe ra go wena monna ke nku halle ho sena se susumetsang hore o se ke wa lla mathata ha le teng. Mme ka hona ka jeno ke re ho wena inkele ke hona Jesu Kriste, inkele maikutlo le boikutlo bo neng bo le ho yena, ke bona bo tla o fetola monna, bo tla o fetola mosadi ya tshwarellang, mosadi ya nang le tumelo le hara mathata le diqholotso tsa mofuta ofe kapa ofe. Ke rata hore re ke re ye bukeng ya Baheberu kgaolo ke ya 10 le motso o mong, e le ditaba tse boetseng di ntse di thatiselletsa tabeng yona ena eo ke tshwereng ho yona. Jwale re sheba ditaba tsena, re sheba ho Jesu Kriste, jwale re kgutle hatle re lo sheba le bao a ilang a ba tsamaisa, ba ilang ba phela ba tshwere tumelo ena ya Jesu. Baheberu kgaolo ke ya 10 le metso e 2 temana ya 1 le ya 2. E re jwale he le rona re tetswe hare ke leru le lekalo la dipaki, a re ke re lahleng hohle ho re imelang, le sebe se tshwasang fela, mme re ke re mathe ka sebete peisong eo re beetsweng. Temana 2 re ntse re tadimile Jesu, moqadi le mophethi wa tumelo, ya mameletseng sefapano ka baka la thabo eo a e beetsweng, a sa kang a re letho ka dihlong, a ba ya dula letsohong le letona la teroneng ya Modimo. Hau, Modimo a hlonolofatse palo ya lentswe la hae. Temana tse pedi tsena ke ne ke lokela ebe ho beha molaetsa ona, ke badile tsona fela ga qeta ho di bala, ya ba ke re amen, ya tswa kereke ya fela thero, hobane di jere molaetsa ona ka kakaretso ona o ko tshwereng ka jeno, molaetsa o buang ka tumelo. Ya pele, temana ha e tloha fela e re rona ka bo rona re tetswe hare
ke leru le tshabehang la dipaki, e leng hore temane ena ha o fihla o e sheba kwana mo taba tsena di tswang teng kgaolong ya 11 temaneng tseno tsa ho qetela mona, ho bua ka banna le basadi ba phetseng tumelo ena, banna bo Johanne, banna bo Petrose, banna bo Daniele, banna ba bangata, basadi ba ka reng bo Tokase le ba bang. E re batho bano ke leru la dipaki, kore ke boiyane ba dipaki tseo le ha ba robetse mo ba robetseng teng, fela maphelong a bona re fumana bopaki ba hore ruri tumelo ena ya Jesu ya sebetsa. Temana ena re jwalo ka ha re se re bone maphelo ana a batho bana, kgetetswe hare ke leru le lekalo leno la dipaki tse re bontshang hore ruri tumelo ena ya sebetsa. Rona ba ntseng ba phela ba ithutang ho bona ha re lahleng hohle hore imelang. Haleluya. Ka mantswe a mang, ha re lahleng sohle se re sitisang ho ba le tumelo e matla, ho ba le tumelo e hlakileng ho Modimo ona o phelang. Ana o sitiswa ke dintho tseo di balang, tseo di mamelang, tseo o di shebellang na? Lahla. Ana o sitiswa ke metswalle eo o dulang o na le yona letsatsi le tjhabang le le dikelang na? Lahla metswalle ena. Ana o sitiswa ke dintho tseo o di nwang, tseo o di jang? Lahla dijo tsena, lahla dino tsena, hobane di a o sitisa. Ana ho latela Bakgalata kgaolo ya 5 o sitiswa ke semelo sa hao na? Lehloyo, mohono, mona, dintwa, dikgang. Ana o sitiswa ke boswele le bosoto ba hao na? Lahla dintho tsena. Mme tsohle tse amanang le semelo sa hao di thata hore di lahle, ntle le go ka tiyo o sebetse ditaba tse jwalo le Morena Jesu. Temana re lahla ntho tsena tseo imelang, tseo imetsang, di-weight tsena, hobane ha o le lephallong lena, o le lebelong lena, o kekebe wa matha wa tleya wa fihla moo le bang teng o ntso o jareletse dintho tsena. O hloka tshwarelo, o tshwere motho ka pelo, o tshwere batho ka pelo. Lahla ntho tse. Metemana re jwale ke hona re tlang ho kgona ho matha ka sebete peisong ena eo re leng ho yona. Lentswe lena sebete ha ne ka ra le pota le super confidence, le super letswalo le kgutsitseng. Confidence ere boitshepo bo sa tswalweng ke botho, empa boitshepo bo tswalwang ke hore letswalo la ka ha ke ya ke lebane le Morena Jesu ke letswalo le kgutsitseng. Ke letswalo le tsebang hore ha ke a hloya motho, ha ke lwane le motho, ha ke a tshoha letho. Ho le thata kapa ho le bonolo, ha hona se ntshwenyang, hobane fela ke na le Jesu. Pina e teng e kapilweng ka lebaka la banna le basadi, kapa banna bane ba neng ba le ka hare, ke a hopola ne le banna fela, ba neng ba le ka hare ho sekepe, ba ena le Morena Jesu, ya ba sefefo se a tsoha. Pina ena e re, with Jesus in the vessel you can smile as the storm
Smile at the storm. Hallelujah. Ere ha o na le Kreste o ka bososela o shebile sefefo. O se shebile ebe wa bososela ha o hopola hore nna sekepeng sena seo ke se tshwereng. While we are sailing home, ha ile mona re tsamaya re le leetong le le bang hae, empa nna sa ka sekepe hona le Kreste ya hlolang difefo, hona le Kreste wa se hlola meleko, ka ona ke a se tsheya sefefo se. Hobane ke a tseba ruri hore molopolli wa ka wa phela, mme ena ntho ha hona ntho e ka banyang ketsa yona. Nakwana ya ho feta mona re ile ra ba le qaka e kgolo ya sewa sa COVID-19, coronavirus, mokoronyana. Ya ga ha o le tjena ba banna le basadi ba qobellwa ke botsamaisi hore e mong le mo lokela hore a entele mokoronyana. Ka bona lefu lena le ne sentse le qholotsa tumelo ya motho hore na o dumetse mehlae o motho ya thuthumetswang ke a maemo a le tje, ha ditshwaetso di otla mo o dumela ruri go modimo tla o sireletsa kapa o sontso le a itshweletse. Jwale ha o betse o tla taba ya ho jwale re qobellwe hore re ente, jwale ya ba qholotso e nngwe hape ya tumelo hore na mmele ona o sa botjwang ke motho o bopilweng ke modimo ya mahodimong, na hona le nako e modimo a leng ang ruta ka mangolo a ya halalelang le bophelo ba batho ba hae ba fitileng nako e fitileng, ba o ke ithutang maphelong a bona, a ilang a ka tsatsi e leng o tla hlameha go hlajwa ka lemao hore o tlo phele na. Jwale ba banna le basadi ba lokela ho kgetha hore na ba sala morao tshepo le tumelo ho modimo wa bona hore a keke a bopa mmele a khutla o etsa hore ebe mmele o ka bolawang fela ke kokwana hloko, yaba re se re shwa ka o fela hwa rona, kapa na re mamele ditharollo tse tlang ka batho na. Tumelo e lokela hore e be le tsitlallo, ntho e Bibele e reng ke endurance, e be le ho tiisetsa. Ho tloha moo ha se tumelo, empa e le fela hore ho lokela go nenneng re keneng ka go kereke, re phokoleng sefela, ha re ketile ho bina re rapeleng, ha re ketile ho rapela re mamele thero e ka hlophiswang ya letsatsi leno, re rapele hape re bina sefela hape re tsamaye, ebe re re ke yona tumelo nthweo. Ke re ha ho jwalo, tumelo e bonahala hantle bophelong ba motho. O keke wa rapela, o keke wa bina difela, o keke wa etsa ntho tse ngata tse bonahalang di etswa le ho phethwa ke ba Kreste. Fela re ha o phela bophelo re bona hore motho yona hana tumelo, hobane jwale ha diqaka di hlaha tse qholotsang yona tumelo yane ya hae, re bona thuthumela le ho feta ba sa dumeleng. Tumelo ke engwe ya dintho tseo Bebele ha o e qala qalong ho a fihla qetellong Jehova modimo a sebetsanang le hore a di rute kapo a e rute motho hore e ba le tumelo, hobane Jesu Kriste ke enwa
o e phetse tumelo ena, hobane ba neng ba setse morao Jesu Kriste, banna le basadi ba ba patriareka, banna ba ba profeta, banna le basadi ba phetseng ba phelela modimo eno, ba e phetse tumelo ena, le wena e phele. Ha re fera ditaba tsena, re shebe buka e tshwanang ya Baheberu kgaolo ya 11, re shebe temana ya 32, re tla fella ho 38. E leng yona jwale e re fang hore banna le basadi ba dumetseng ho modimo enwa, na tumelo ena e la ba thusa hore ba tsamaye dibaka tse jwang, ba phele maphelo a jwang, me ba phele maphelo a tlholo. Verse 32. E re, mme nka eketsa ka bolela dife? Athe nka fellwa ke sebaka sa ho bolela tsa Gideone, le tsa Barake, le tsa Samsone, le tsa Jafeta, le tsa Tafita, le tsa Samuele, le tsa baprofeta. Ana yang khaula temana ena, ka ba ka utlwa hore ehlile thero e teng ka hare ho yona. O re sengodi mona ke se ke le bolelletse hore Abraham ka tumelo a etsa tjena, mammang ka tumelo a etsa tjena, mammang ka tumelo a etsa tjena. Jwale o re empa jwale na nka tswela pele na, hobane jwale ha ke na nako ena ya re fokolla ya hore ke le bolelle ka tumelo ya Gideone, haleluya, ke le bolelle ka tumelo ya monna a bitswang Barake, haleluya, ke le bolelle le ka tsa Samson, haleluya, le ka tsa monna a bitswang Jafeta, e ka setjana le yena Tafita, amen, mohlomong le yena Samuel, empa ha ke sana nako. Ha ba utlwa ka ko file tsa banna le basadi ba bangata ho fihlela mona, tseba hore ke mpa ke sena nako, ha ke so ne nka o bolella, ne nka tswela pele ka o fa mehlala e fetang ena, mehlala ya banna le basadi ba kang bo Gideone, bo Barake, bo Samsone, bo Jafeta, bo Tafita, bo Samuel, e ka sitana le bona ba profeta. Temana 33 re, bao bohle ka tumelo ba hlotse marena, ba sebeditse ho loka, ba ruile dipallo, ba thibile melomo ya ditau. Ke qeta ho etsa mohlala ka ente mona, ha ba bang ba rona re ile ra tlameha ho lokela ho ema ka thata. Mohlengmeng ebile motho o sa emele wena fela, o lokela o emele le ba bang kgahlanong le kgatello ya mmuso. Haeba o nona ne le ntho e ntjha, temana ke ena e se qeta ho bua mona e re, bana bohle ka tumelo ba hlotse le marena. E hlile puso haebane o sa tsebe ke ntho e ka tsoang e hatella batho. Jwale potso ke rona, ha re entse hore re dumele ho ntho e bitswang democracy, ke neng hape re tla dumela hore re hatellwe, empa Modimo a bopile kelello, yena a ke a e hatella, e le Modimo a e bopile e na le bolokolohi na. E re, ba timile matla a mollo, ba phonyohile bohaleng ba lerumo, ba thusitswe dipabong tsa bona. Ka mantswe a mang, ba kula empa Modimo a ba thusa. Ba yentswe dinatla ntweng, ba qhadile makgotla a dikga. Ha ke tsebe na ke lokela ho hlalosa moo, hobane ruri taba tsena di hlakile. Basadi ba boetse ba newa ka tsoho bafu ba bona,
ba bang ba hlokofaditswe ka sehloho, ba hana ho lokollwa, ba tle ba bone tokoloho e fetisang tsohong ya bafu. Ba bang ba tshwenyehile ka ditshomo, le ka ho shapua, le ka ditlamo, le ka ditoronko. Empa ya ba ntse ba dutse tumelong, ba dutse kelellong, maikutlong a Jesu Kriste, a hore ha ile ha fela ntho e se ya modimo, nka mpa ka shwa. Temana e nngwe re na mohlang a kgutlang o tla e fumana tumelo na, e leng hore maemo a mang le a mang a lokela a o botse hore na o na le tumelo na. Temana ya 37 e re, ba tlipiditswe ka majwe, ba sehlilwe ka disakga, ba lekilwe, ba bolailwe ka bohale ba lerumo, ba phaitse hohle, ba ntse ba apere matlalo a dinku le a dipudi, ba lahlaelwa ke tsohle, ba hloriswa, ba etswa hampe. Banna e ka ba boemo bo leng ka hare ho bona, ha o mametse ditaba tse ntseng ke di bala, ha o bone bofokola ha o sheba bopaki bo, ha o sheba leru lena la dipaki le re teetseng hare la banna le basadi ba phetseng tumelo, na wa elellwa hore modimo o fokollwa ke boemo bo leng ka hare ho bona? Thuso ya tla, tsikalla, le ha ba ikeke ya tla lefatsheng lena, bophelong ba lefatshe lena, tshepa hore ka tsatsi le leng o tla tsoha bafung. Metsohong o se o keke wa phela bothata kapa tsikitlano ya mofuta ofe kapa ofe. E tswela pele temana 38 e re, kanthe lefatshe le ne le sa tshwanele ho ba le batho ba jwalo, ba shutile mafeleng le dithabeng le mahaheng le mekoting ya lefatshe. Ke rata ho fella moo. Ke ditemana tse re supisang ruri hore tumelo e lokela e susumetse maikutlo a hao. Tumelo ya Jesu e lokela o kene ka hare ho boko ba hao, e susumetse phallo ya menahano ya hao, e le hore o be monna ya nang le tshepo e kekeng ya sisingwa ke eng kapa eng. O be monna kapa mosadi ya tsitsitseng ho ditshepiso tsa Morena Jesu. Ka hona ke re ho wena, leba ho Morena Jesu, e phumanela ho yena tumelo ya nnete. O tlo tsebo ba le tshepo, o be le mamello tse tletseng tsitlallo hara diqholotso le manolo a lefatshe lena, e le hore ha o tswa ka nqane o bo le wa modimo, mme o fihletse morero wa hae. Ke hona ke kopa re etse thapelo. Ntate Modimo, re a leboha ka lebaka la Morena Jesu, re a leboha ka tumelo eo o e beileng ho yena Modimo wa rona. Ka hona ntate ya halalela motsotsong wa jwale re ipeha wena ka tsela e kgethehileng, re kopa hore o re ekeletse tumelo ruri Modimo wa rona bophelong bona bo re bo phelang. Mme ka hona ntate ya halallang le babuhi ba seng ba buhile ditaba tsena, re kopa o ba ekeletse tumelo, mme o ba fe tshepo, o ba fe tsitlallo, mme ba elellwe hore Modimo wa rona ho sona le ba bang ba phetseng ditaba tsena ba di fihlela ka mohau wa hao. Re ekeletse kamano pakeng tsa rona le wena ntate ya halalelang. Re kopa hore re thuse hore re lahle le sebe se tshwasang fela ntate ya halalelang, e le go tle re mathe ka tiyo, re tle re mathe ka confidence le phallong lena lebelong lena leo o re beetseng lona.
ke a kopa, ke a rapela ka lebaka la Kreste Jesu mmoloki. Amen.